12, proszę Państwa, charytatywny bieg Świętych Mikołajów w Bytomiu, z którego fundusze zostaną przeznaczone na wspólnotę Burego Misia. I ja z numerem 183. Tam Mikołaje, tam się rejestrują Mikołaje. O, losowy uczestnik. Dzień dobry, proszę pana, skąd pan przyjechał do Bytomia? Dzień dobry, ja oczywiście z Laponii. No właśnie widzę. I jak wrażenia przed biegiem, proszę pana? Wspaniale, ta kostka mnie bardzo ciekawi, jak po tym się będzie biegać, bo my w takiej w Laponii nie mamy, my tylko po lodzie. Kamil, masz wielką czapkę. Zadzwoń czapeczką. O, a warto przebiegnąć, bo tam potem można za darmo se zjeść ciastko, napić się herbatę. W sumie można też przed, ale strach, że się cofnie. Mikołaj z Sosnowca stwierdził jednak, że zostawia wora w szatni. Prezentów nie będzie. Panie Mikołaju, skąd pan przyjechał na bieg? Z Tarnowskich Gór. Jak wrażenia przed biegiem? Optymistyczne. Kamil jest znany z tego, że na imprezach zawsze główną częścią jest poczęstunek i niby tak jeszcze biegu nie było, ale tu proszę, kołoczki, Ale już bym coś tu jakiś makowiec, tu kołoczki z makiem, z serem. Ja chętnie. Spróbuję. Jaki przepadzity. Kamil, by ci się nie cofnął ten makowiec potem. Powiem wam, że warto było A, z Sosnowca do Bytomia przyjechać. coś zjeść. Pogoda, jak widać, jest mikołajowa. Wczoraj jeszcze leżał śnieg, dzisiaj już nie ma. Kamil, ale to dobrze. No ja mam nadzieję, że nie będzie padać, bo takie były prognozy. Tak? Tak mokro w ogóle jest, No. tak? Wilgotno. Niedobrze. Na razie, jak widać, konkurencja chyba przestraszyła się nas. Jest bardzo niewielka. Za to można sobie dupnąć grzańca, albo się dać spałować policji na przykład. Wow. Pokaż. No chodzi mi o to tak, żebyś tak. Cześć! Cześć! Dobry. Dam cię na liście, mówię Pokaż jeszcze raz. już! Jeszcze raz. Nie widział. Odwróciłeś Pokaż. się, ja już to zrobiłem, stary. O, proszę. Rozgrzewka trwa. Jeszcze tak. Tak, Tak. tak, Biodrami, Tak. biodrami, Kamil. tak, O, tak. o. Formujemy już szyk do startu. Już, nasz czas już tu jest policzony, proszę Państwa. 0, 0, 0, 0. O Boże, już boli, dość. Proszę Państwa, 12. bieg Świętych Mikołajów w Bytomiu. Kamil, już dość, spokojnie, nie tak dziko, nie tak dziko. Okej. Ja słyszałem, że na końcu jest jedzenie. No tak, ruszyli odważnie. Kamil, ale ty pieronowo dzwonisz. Co? Dzwonisz pieronowo. Mi nawet nie mów. Proszę Państwa, pierwsze koło. Jest! 6 minut. Jesteśmy kamerowani, stoicie. Wyprzedził nas pan Nordic Walking, co oznacza, że nie mogło być lepiej. Kamil gdzieś tam z tyłu już dogorywa. Kółko drugie na 4, to już po 2 reanimacjach i jednym przeszczepie, a jakoś to będzie. Miłosz, jak tam? Wątroba boli? Czustka? Coś ten? Biodro?
Puca, a to. A tu jaka, patrzcie, maszyna. Panie, gdzie pan tak zapierdalasz? A to ten z windy. No, zbliżamy się do trzeciego okrążenia. Czwartego może nie być. Kamil już dobrze się trzyma, dobrze, rzeźki. Miłosz, a w ogóle jeszcze już 20 minut. Czuć jak godzina. Brawa dla kolejnej posłów na mecie. Przypominam tylko, kochani, kto bieg skończył, oddaje do niebieskiego punktu. Policja, zamknijcie mnie. Skójcie mnie. O, tu już pogotowie, Kamil, to do nas. Tu mnie też. Opatrzcie mnie. Teraz tu ostatnia góra śmierci, prawda? Golgota, można powiedzieć. Golgota bytomska. Że na końcu peletonu, tam już 15 minut temu pierwsi przekroczyli metę. Będzie dobre. Będzie dobre. Będzie dobre. Orkiestra górnicza na mecie. Laury, zwycięstwo. Już. Teraz. Kurde. O kurde. Kamil, jak wrażenia? Łatwiutko. Czy nie pożygaliśmy się? To już dużo. Miłość jak, świeży. Widać, jeszcze byś pobiegł z 5. Lekko. 5 takich biegów. Martyna zmęczona? Najbardziej. No widać właśnie. Przekroczyliśmy prędkość, zawijają nas. Sorry. Słuchajcie, bieg biegiem, medale medalami, ale najważniejsze, że Kamil teraz będzie sobie mógł zjeść fajnie kołoczka, makowca, napić się herbatki. O, tu już byle... Kamil, szybko. Byle co, patrz, bo tu już wyżerają. O, ale tak, a bez popity. Kamil, co by pan sobie winszował? Dżemik, jakiś jabłko chyba, Jabłko, dżem. makser, proszę, jagodziana, o, a nie, z budyniem to nie chcę. Dobra, no to Kamil, to już klasyka. Ja chyba budynia, no. Dziękuję. No. Ale jak zjem, to można spróbować ten smakiem. A po wielkim zwycięstwie chodziliśmy do... Jak się to nazywa? Do Manata. Miłosz, gratuluję zajęcia 80 miejsca. Dziękuję bardzo. Gratuluję zajęcia 78 miejsca. Dziękuję.